sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaemen. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak ngayon kay panagdangdangag. Ti surat ngayon ta idrama ita kat manipod iti pagayam akayat na ti agpailinged iti nagan adyon ti season Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, kas kadag iti padak nga agsursurat, kidawak ngailinged na kumalatan iti nagan adyon. Nakurapay kami laeng. Sang kasapol sang kasaang ti adda a mabirbirukak babaen iti panagkarkarpenterok. Makilablabada met ti asawak wenno saan mapanaglaklako iti natnateng. Apay nga ta, ano maminsan adda dagiti tattao a nalaing nga aguyaw ken agisawang iti agkakasakit. Imbes ket di atulungan daka saan met takarkarong nga imamegda ka. Ket tinasakit mismo pay akadaram ti mangaramid ken ka. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakman amang ibinsa-binsa iti amin. Kastoy man ti pakabuklan na. Oh, Insan Jonah, si Kamat Gayam. Dumanon ka pa iti tabalay Intag ka pa. Sanan insan, idagas ko lang to'y nabati mi apit sa ken donut. Ha? Ne? Naggapuan na dahita Insan? Insang pat nila kay ko. Saan mi ngamin ama ibos? Sayang mat no ibalang ko. Iso nga inyag kun tapno makaraman kayo mat itipit sa ken donut. Ay na, agyaman na Insan. Ay, awan anyaman na insan. Amok nga minasan kayo ang makaramraman iti kakasta. Iso aparamanan kayo man. Ha? Ipakan mo kadagiti anak mo dayta Iti kasta, makaramandamat piman. Oo, Insan. Anak kayon tumat nga anak kat nagrigat ti biyag ita. Ha? Ay, lipata mong tinaybagak insan. Sige, mapanakon. Mapan ko pa'y ngamin parubuatan nila kay ko. Agsubling kami ni Manila. Apay manen nga adda ka dito'y balay, John. Ay, kuanti. Umayak ko maumutang iti kwartam. Day takot manen ti kunkunak. Paado kayo apado iti anak. Ngem di yumat kabailan abyagan. Ni Auntie Eva, mat. Awan lang arudan ipakanyo. Ngem anak kayo pay lang anak. Ala ka din, Auntie. Bayadak mat lang nga dagos. Apaman ang maalak ti sweldo. Kasanon tulaangan no aggigiddan ton nga agadal dagiti innam nga anak yo. Adda si ti Diyos, Auntie. Ay na, kasta ka na yun ti ibagbagam, John. Di oray na asi ti apo, nukurang kayo mat iti aksyon. Awan mailumlum kayo iti utang. Talaga kasta, Auntie. Parte ti biyag tayon dayta. Anya ngay nga rod, no isumat ti nakaibatugan tayo. Ay, por Diyos, por Santo. Mano ay ati utangam? Kwa? Sa nga ribo lang, Auntie. Igatang ko iti bagas. Atoy. Agyaman na, Auntie. Sana bali, tabay atak tumadla nga dagos apaman ang maalak ti sweldok ang nagkarpintero. Kat nakautang kamatlaan kini Auntie Eva, lakay. Uwan bakit? Siguro pinagsasawan na kamangatan, sakbayan ng tadan niya. Ay, naku namon bakit? Ang pinalabas ko latan dagiti imbagpagana. Ay, lakay. Nairwamak matkit din iti kasya pa nagsasauna. Agsermon pa'y nga umuna, ngam ikanak tumatlaeng. Wen angam tagibasitin na kamatlauna yan, lakay. Bay amon bakit? Aw-awatan talata ka din ni Auntie Eva. Gagangay siguro tinabakita na balasang. Wen angam no maminsan, nalabas matan ti pa nagsasauna. Anya nga tan no agabrudak laangan, lakay.
Ay, saan bakit? At ka sa pulan da kadagiti anak ta. Di ka kadiagdanag, takabailan kayo mat asuportaran. Iparenovate gayam da in San Jona ti balay da, bakit? Wen ka nung nga rod. Ingkakit ka sa rita tasikan timang kontrata. Uwan ko ma, ngam kasla mabainak mat. Amangan no engineer ti kayat na amang kontrata. Sa bagay, kanayon na nga ipalastog kat, adakkel ka no ti sweldo nila kay na iti pagtrab-trabahuan na akumpanya. Uwan nga rod, nagasat ni in San Jona, tanakatumpong iti lalaki anapintas ti trabaho na. Uwan, ngam tijak kayat kan kwa na, napasikat la unay. Kanayon da kano amang restaurant. Ken agkakangina pa'y kano dagiti kagawaan da di tabalay na. Uwan ka no nga rod, bakit? Nakaasawa lang iti professional. Kunamitlan asinon ngagsasao. Ala, bye-bye amon, bakit? Saan tayo natutupan? Tama nga no day tantupay ti makagaputi saan tayo apagkikinaawatan. No makapasakit mat nga ro ti panagsasao na. Gaputa pimintas ti biagnan. Kunamitlan asinon ngagsasao. Kasla saan mat anaggapu iti riga. Anya manan ti masapul mo, John. O may kakadimanan umutang. Uwan ko maanti. No, adda kwartam Inayon ko kumaiti gatang ni Tricia iti usaran na para inton coronation night da. Iso ngamin tinangapa ka kandidata iti pagadalan da anti. Day tangamin ti madikada kayo kat. Feeling rich kayo. Siyaklatan tinamnamaan nyo. Kasano kayon ngayon awanak? Anti? Ladingitak, ngam awan maited ko. Anti? Malagawid kan. Ano sa inyo ti agdis kitar iti sa bali? Tatalaga nga awan maited ko. Nasayaan met, tatinungpal mo ti imbagakan ka, Eva. Agruam da ngamin, no kanayon mo ida pagustuhan. Kanayon asika ti pagdawdawatan da. Agbaybayad damot kit dia. Iso na lang tamabulanan. Basta, bye-bye amon. Di mo ikan ti kanakam. Juan Rogelio. Urnungam kit ti kwartam. Taisunto ti aramatan tanga agkasar. Una. Di kagdanag. Tapag tinulungan tanto mat kit ti magastos. Hangam saan pa'y nga ita? Tawan pa'y trabaho. Agsapulak pa'y. Tanarigat met no mga sawaak nga awan na talged na trabaho. Sa nabali tadang trabaho, Rogelio. Uray pa'y. Basta, agsapulak met iti mabalin ko apanggedan. Eva, darling. O sige, makaamu ka nga rod. Kat kasano, rumarta matlaan, indag pasyar? Ay katuna, ang uray santan nga agpasyar. Mapantalangan ag-shopping. Kalpasan na, agawid tanto matlaang adagos. Sige nga rod, darling. Asino nga di lalaki ang kanayon amang sarsarong karkin ni Auntie Eva, lakay? Boyfriend na kanumat, bakit? Anya? Agdua-dua kiti daya tao. Kasla saan na mapagtalkan ti panagrup-rupa na. Ni, taapay mat anak ko nam daytan, Jun. Jak nga rod kurso na dati panaggargaraw kan panagsasauna. Madlaw nga dalas-lastog na. Presko nga agsasao. Nagamamuanda ka no ay ti dayja a lalaki. Textmate na kano. Anya? Ay kat palagi pamtulataan ni Auntie Eva, lakay? Wan bakit? Kasaritak to ni Auntie Eva. Dahito, ti ibagbagakan ka alat for sale, darling. Kita ma. Napintas nga agpaiso. Puro apatad. Wen, sa anak nga ag-interes iti daytoy alote. No sana napintas ti lokasyon na. Napintas apagpatakdiran iti balay. Saan ka di? Mabalintan tumat ng ti agnegosyo ditoy. No bilang laeng. Huwanan niya. Sayang ngamin no sa bali ti makagatang. Sapay naglaka ti panangila ko ti gayam ko. Kunana pa'y amabalin ka no ahulugan.
Okay, si Katimakaam mo, Rogelio. Gatangan tangarod da ito adaga. Isu na laeng, ta kasapulan ti down payment, darling. Sige, darling. Awan parikot iti dayta. Manungay ka no, ta isot idiskita ta. Di mo latan ikaskaso ti ibagbaga ni Antim nga Eva, anak ko. Nanang, Kasjay lang ti panagsasauna. Ngam nasingpet day jay akabsat ko. ayawan kayam. Kasla na dakamat yu idi kanyak. Ada kayo tinangpaadal kini Auntie Eva iti koleyo. Saan matkit di nga amin? Adala ang matbasit anay tulong ko idi agad adal. No agsasao. Kasla awan pulos na itultulong yu kan ko ana. Nadlaw ko nga runday ta. Manipod na kaadal. Ngimato matan ti purwana. Tagibasitin da tayo matlaon na yan. Pati dayay nga insan Jonah. Nakiasawa lang iti adda mabalin na. Uyawan na matan da tao. Ay na, di mo latan ikaskaso ida, anak ko. Tikat di panagadal dagiti anak mo ti asikaswam. Uray aduda, ikarigatam ida pagadalaan para iti napintas to amasakbayan da. Nasaya at mata si Mang Patkan kabagays. Apay ka bagis. Kaslada na patag nga ibagama. Talaga nga da kabagays. Anya day ta ka bagis. Anya nga ta, no ilako tayo lang ti family house tayo. Anya? Ne, apay nga ilako tayo ngay. Kat iso ti pagnanaudan me kada John. Family house day jay. Ngamda kayo lang matiag numnumar. Kasanungay matan ti bingay may kan ni Eva. Sa dino nga yan ti pagnaudan me, no mailakon ti balay kan solar. Ay kay tagaramid kayo na iti kalkalapawiaw. Cesar! Hagbiro kak iti bayer. Taila ko tayon ti family house tayo, manang Roseng. Sana mabalin, Cesar. Napintas lang arudan ti biyag mo, ngam almanampay laeng matidaan abalay. Ay katun na. Katrumbang laeng matata anakak mat. Naskan laeng adamat bingay ko dito'y abalay. Saan na mabalay? Ada kayo laeng ti agnumnumar. Nagsweldo ka din, Eva, darling. Wan, apay, masapul mo ka di manan ti kwarta. Una, taihulog ko manan iti lote ahulhulugan ta. O sige, alaom ton ti paghulog mo, Rogelio. Una, tamapan kong tumanan bisitaan ti lote. Mapan ko dalusan tapno nalinis akitaan. Adakan ka no magagat ka mapan manglinis. Wen, darling. Pasensya kan, tasaan ka pa ilang matulungan. Ado ngamin ti pakakumikumak iti trabaho. Wen ka di. Ipamaysam ti trabahom, darling. Narigat ngamin no mabaybayam. Kinapudno na. Mababain akon kan ka. Ngamin, aging gaita ket awampay trabaho. Ay na, kaslagas sawatan. Iso adi ka ka din agbabain. Nuan niya ti kukwak. Kukwamatan, Rogelio. Naimbag nga oras yun, ante. Awan kwartak. Ado ti paggasgastusak. Iso nga awan maitad ko. Ha? Ni Antimat, di kay kadiagdanag ta sa anak nga umay umutang. Ha? Umay kalaeng kumaawisan. Tadapas ita pagsasangawan tayo ama kanilya balay. Graduation ngamin na kitubing. Ado ngamin tinaawat da apang madayaw. Iso ang nagluto akmat amasit. Ay na, naggastos kayo pailaang. Indulin nyo lata kumanti kwarta nga ingat-gatang nyo kadagita asagana. Tapno saan kayon ton nga agot utang. Ha? Ag-practical kayo man. Di kay kundi baknang. Auntie Eva? Inton maminsan. Oray saan kayon ton nga agpaskan. Laglagi pom nga elementary aken high school pailang dagiti anak mo. Agpaskan kayo inton agturpos da iti kolehyo. Agurnong kayo ket di. Tapno inton agkasapulan kayo. Addan to kautan nyo.
Nasaysaya at samat no agkasartan, Rogelio. Iti kasta, agbalin mo ten aligal ti panagden nata. Wan nga rod kuma. Ang problema ti gastusan ta, Eva. Ay kat uray simple laeng akasar Uray pa'y simple. Awan nga rod kwartag, darling. Di kag nanag ta siya kunti makaammo. Aglonak iti pagkasarta. Pagururayan ta iti buyer ti family house mi. Kasanon ti lote ahul-hulugan tangay. Ay wan. Manupay nga agpayso ti udi ta ijay. 100,000 laangan, darling. Kinapudno na, kaawag laang tigayam ko. Ipapakas ng tinabati, takasapulan na kano ti kwarta. Uray, 80,000 la kanon. Medyo dakkel pay laeng agatad dayta. Sana bale, tadan tumatan lotem, darling. Sa bagay. Sige. Tay supay lang nga rod ti pangaramatan ta iti ilon ko. Nukasta, handa asawa day dyan, Dennis, Jonah. Wan, ngam nabayagan ang nagsina da, tatang. Ikamkamat lang day jay ababae ti bagina ka ni Dennis. Anya nga ikamkamat asasawang mat. Kat no nakadkadlaw amabutbutang ni Dennis iti dayjay a babae. Ah? Nagdardaras to pa as simurot iti asawa na. Oho, awanan bain kit di day jay a babae Idaldal na pailaang ti bagina iti asawak, kat di dangarudan kayat. Puskol rupa, surun kon. Sika ti puskol rupa. Tatang, Asawak kon kunam. E dinto tasaan kayo mat na nagkasar. ah, Apay, di ka mabain iti kastangar aramidam. Kunak man langan no baro ti agbalin a manugang kaw. Saan mat gayam? Tadamat ten asawa na. Ay, mangibabain ka, Jonah. na. Tapno amuyo, saan laang asyak ti mangibabain, tatang? Ha? Uray da kayo mat. Apay ti kunayo, jak amo ti panakisugsugal, ken panakisinsinnarak yo iti day jason niya. Ha? Saan kayo na makapaglibak, tatang? Jak agtagtagari ngam amok ti agpaliiw. Isupay ti may sa makagapo, no apay nga ipilit yo nga ilako ti family house yo. Ngamin, awanan pagsugal yo. Agtal na ka, Jonah. Di nakpagpungtutan. O makita yo dayta, makaungat kayo tapudno ti bagbagak. Di kay man kundilinis, tagpada talaang nga dabiddot na, tatang. Kinasarita da kayo ka din ni Uncle Cesar, nanang? Wan, anak ko. Saan la asyak ti kinasarita na? Uray gayam ni antim nga Eva. Kaya't da nga ilako minto'y balay apag nanaudan tayo. Ay, talaga nga agragot launay ni Uncle Cesar amang ilako iti lote kan balay. Ay, huwan nga rod. Ket, anya nga iti plano yun, nanang? Diyak umanugot iti kayat da anak ko. Mas daawak lang, nanang. Apay nga italaang mat adakamatin ni Uncle Cesar ti maipapanitidaan na balay. Ay, uray siyak nga rod anak ko. Agasem man, tadanda ni Inaldaw nga agsubli-subli dito'y balay. Huwag nga rod, talaga nga ipapilit na nga ilako ti daan a balay, nanang. Ay nahagyaman tanadanon ka dito'y balayo kaanakan. Oh, Auntie Eva. Pangaasim ka di at atulungan nak amang sapol kin ni Rogelio. Ha? Ne, apay Auntie? Sa dino tinapanan ni ulit Rogelio? Mapukpukaw nga ruhod. Manipod idiinted ko ti 80,000 a pagbayad na iti lote. Nagpukaw mo ten. Sakit jak makontak ti cellphone na. Amangan kit dinuhinold up da kat insalvage dan. Mapukpukaw nga ta? Wano talaga nga intaray nanti kwartam, Auntie? Ha? Ay, pasensya kayon. Ngam kasta ti atap ko, Auntie. Ngamin, naglawag mo ta kukwartaan na kalaang di Rogelio. Anya? Ay di mo man pagatapan iti dakas ni Rogelio, John. Apay kumangay mat nga aramiden na ti kasta kanya. Ha? Ay, kuha. Pasensya kayo, Auntie. Ay, jakmat kiti padpadaksan tinobyo, Auntie.
Ngamsapay la ko mga rod Ta nagbiddutak lang iti atat ko. Nay, anyat napasamak dito'y balayo, Cesar. Apay ngay nga awan matendag iti agkakangina kagawaan yaw. Ay, awanan na. Taimbayad ko kadagay ti utang kaw, manang Roseng. Anya? Nujak ngamin agbayad. Ipabalod dak. Anya? Sa dino nga iti ayan ni ipagprisela. Nabayagan ang nagsina kami, kabagays. Anya? Day tatipod no manang. Isu akayat ko ang mailakon ti family house. Tapno pagbayad ko kadagiti utang kaw, gapu iti sugal. Kat ni Jonah, sa dino matan ti ayan na. Awanan dito'y lugar tayo manang. Napan iti lugar ti gayem na. Agsapol ka no iti mabalin na pagtrabahuan. Ay, una yan. Pinanawan nak ti asawak. Agraman ni Jonah nga anak kaw. Gapaw iti nalabas a panagsugsugal kaw. Kat nagbasulak pa iti asawak. Ay na, anya na ituyan nga inararamid mo, kabagis. Saan lang nga day takabagays? Alaan pa yun ti bangkaw to'y balay me. Anya? Awanan ti pagnaanak manang. Baala, di mo't pagparikutan day taading ko. Mabalin mo lang tati umaidya dakil abalay. Agpaisaw manang. Wan, agkabsat ta, Cesar. Awanan ti sabali nga agtinulog no saan adata. Ala, gustong day ta pa nagsangsangit mo, Auntie Eva. Di bang asangitan ti kasya a klase ti tao. Kunak no addan ka binulig ko iti biyag. Ngam na ilaw anak lagayam. Lino kunak na ijay Arohelio. Auntie Eva, Iso amin tinapalan ti sweldo. Agraman loan ko. Awanan ba inday jata o? ala, bayamo nanti. Sa nabali, tadda kami mat dito Saan da ka abay-bayan aging ga iti panagpakit mo, Auntie Eva? Kaasimot ni Insan Jonah. Kastamot ni Uncle Cesar kini Auntie Eva. Ay, wan nga rod Ngam no panunutan anaimbag. Panagkunak kat husto lang tikas diyan na pasama kadakwada na kay. Ha? Barang isumatan ti pagnakmanda. Isudalakat nga rodan ti pagsasaritaan dagiti makaamam mo kadakwada. Launay alakay. Sigurado nga isu ita ti pagpiastaan dagiti chismo sa akalugaran tayo. Nang runa unay ni insan mo a Jonah. Kasano, kat naipost mo't ngamin iti Facebook. Wan nga rod Si kaman mo ti maipos iti Facebook. Sada pa ila ang kapsyonan iti Queen of Kabit. No saan ka alumnad iti bain. Ay, palangguad tumat di kasinsin mo lakay. Paglastog na unay ti big time kanu nga asawa na. Ngam kabit mo't gayam. Anya nga ita. Wan nga rod Nagpadaandan nga agama. Nabit at talaga mo't ti karmaan niya. Kita man mo't tinapasama kini Auntie Eva. Nagadu nga agkakasakit asa una ken kaini. Ngam ita, si kamot lang ang gayam ti pagkamangan na. Mala. Huston bakit? Di ka nagsaoy ti may kontra kadakwada. Takaasi damit. Masurunak lang amin lakay. Iso anarigat at talaga ti agpalangguan. Ken agsasao iti saan anasayaat. Taditay ammo ti mapasamak iti masungad nga al-al daw. Naganak abalasang ni Insan Jonah. Nimot Auntie Eva agmay may saitan ijay balay na. Ngamkit di, kanayon mimot asarungkaran, nang runa dagiti anak ko. Isuda ti mang tultulong kan mang kadkadwaken kuana. Ket tultulungan da kami matlaeng amang papaadal kadagiti anak mi.
Nang runa unay, kadagiti dua nga addan ita iti kolehyo. Nimat Uncle Cesar, kadwa mi ita dito'y daan abalay, kat pasaray ipasyarmat ni Insan Jonah ti anak na dito'y lugar mi. Aging galaangan dito'y Miss F, to'y pagayam mo, June. Ken ka pagayam, June. Pudno unay ngay ti anyaman arigat ken panubok adumteng, dagitin tulat ta agkakabagyan ti agbibinnadang. Iso asakbay nga agisawang tayo iti pakasaktan ti pada tayo a tao, amirisen tayo pay kuma iti maminribo. Ngamin, di tay ammo ti mapasamak iti masungad nga alaldaw. Amangan no dagiti pay tinagtagibasit tayo idi ti makatulong kada tayo. Alakastan pagayam June, ket pagyamanak unay tiing ka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Inyornos para iti script ni Miss Freya Simsim, isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Miss F Drama. Agyaman kami iti ingkay panagdengay.